بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 33، 33-гӀа дарс, 33-й дарс ду шун. А дарсий цӀе: نموذج إعراب الفعل الماضي المبني للمجهول. Мади фиӀл. ХӀинца и мади йолуш йолу фиӀл мажхӀуле йогӀун йолуш йолу. Цуьнан иӀраб даларе кеп юьйцуш ю. Вуьшта аьлча, мажхӀуле йогӀун йолуш йолу мади фиӀл юй, цуьнан иӀраб даларе кеп. ХӀинца вай и мажхӀул бохуш долу хӀума вай хилла дац. Шуна цхьа тӀехула маьӀна муха дийр дара аьлча, мажхӀул и хӀун ю? МажхӀул и ю оцу къамелехь болх бинарг воцуш ерг. То есть действующее лицо вуй, вацахь, иза цунах мажхӀул олу шуна. Масала, хьовсал, ضرب. ضرب аьллачу хенахь, ضرب. ХӀокхе хьовса. Къаьсташ дуй шуна? ضرب аьлча цо тоьхна, он ударил боху маьӀна ду. А оцу чохь действие йинарг волуш вуй? Ву. Хьовсал хӀинца. ضرب. ХӀинца ضرب маьӀна хӀун ду? Цунна тоьхна. Цунна. Цо тоьхна яц, наоборот. Ас олий, ضرب أحمد боху ас, масала. Ахьмадин тоьхна. Ахьмадин. А хӀокху чохь тоьхнарг вуй? Вац. Шен чохь действие йинарг воцуш ерг юй, иза мажхӀул ю шуна. Кхеташ дуй шу? А оцу мажхӀуле разбор муха йо гойтуш ду цо? ХӀинца хӀокху меттехь вай ضرب أحمد аьлча, Ахьмадс тоьхна боху маьӀна хуьлий, а ضرب أحمد аьлча, наоборот, Ахьмадан тоьхна. А хӀокхахь тоьхнарг вац, цунах мажхӀул олу, страдательный залог ю иза. Цуьнан разбор муха йо дуьйцуш ду вай хӀинца. Хьаракат гуш яц хӀокху тӀехь. فُعِلَ хила деза шуна иза. فُعِلَ. Хьажал, فُعِلَ، فُعِلَتْ. فعل ماض, мади фиӀл ю иза. Мади фиӀл ю. مبني للمجهول, мажхӀуле йогӀана ю иза. МажхӀуле йогӀана ю бохург хӀун ду? МажхӀулехь ю иза. МажхӀулехь. МажхӀул бохург хӀун ду? Цуьнан фаӀил, цуьнан болх бинарг вац. Действующее лицо вац цуьнан. مبني على الفتح الظاهر على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу фатхьа дуй, цунна тӀехь мабни ю. فُعِلَ аьлча, лам тӀехь ду и фатхьа, فُعِلَتْ аьлча, хӀокхахь лам тӀехь ду шуна фатхьа. Оцу фиӀлан чаккхенгахь долу элп дуй лам, оцу тӀехь долу фатхьи тӀехь мабни ду. ونائب فاعله, цуьнан наибул фаӀил. Оцу فُعِلَ бохучун наибул фаӀил, я فُعِلَتْ бохучун цуьнан наибул фаӀил и мила ву? Наибул фаӀил и мила ву аьллачу хенахь, иза фаӀили метта хӀуттуш верг ву иза. ФаӀили метта. ТӀаккха иза ضمير مستتر, чухьулъелла замир ю иза, чухьулъелла. جوازا, гучуяккха а мегаш. Гучуяккха а мега. تقديره, лоруш ю هو. ХӀинца فُعِلَ аьлча, оцу чохь наибул фаӀил هو ву. Масала, ас олий, نُصِرَ, цунна гӀо дина. ضُرِبَ, цунна тоьхна. مُدِحَ аьлча, иза хастийна. Кхеташ дуй шу? أُكِلَ аьлча, иза виъна, я и хӀума йиъна. Наибул фаӀил и ву. Я هي ю шуна наибул фаӀил. هي хьан чохь ю? فُعِلَتْ вай олий, таций сукун дина ду. ТӀаккха оцу чохь هي наибул фаӀил ду. والتاء الساكنة, сукун дина долуш долу та, и ду цо дуьйцург. علامة التأنيث, иза зударий класс хилар билгало ю шуна. ХӀара долуш долу сукун дина та фиълан тӀекхеттехь, тӀаккха иза зударий класс хилар билгало ю, оцу чохь действие хилларг. Цул тӀаьхьа фуӀила ду шуна, фуӀила, фуӀилата. ФуӀила аьлла вай хьалаьцчи, фуӀила. ФиӀлун мадин, мади фиӀл ю иза, мабниюн лил мажхӀул, мажхӀуле йогӀана ю. МажхӀуле йогӀана бохург, мажхӀулехь ю иза. Мабниюн Ӏалал фатхьи зохири Ӏала ахири. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу фатхьа дац, оцунна тӀехь мабни ю иза. ХӀинца цхьаболчунна хаттар кхолладала мега, цул тӀаьхьа алиф ма ду, алифан тӀехь хӀунда ца лору и мабни аьлла. И алиф оцу глаголций цхьаьна дац шуна иза. Цунах цхьаьна ца лору иза. Глаголий, фиъланий тӀаьххьарий элп лам ду, цундела оцу лам тӀехь йолу хьаракат лору. А ва тау сакинату сукун дина та. ХӀара ду шуна иза сукун дина та. ФуӀилата олий вай? И тан тӀехь фатхьа гуш ю-кх вайн, юй? Амма иза сукун дина ю шуна иза. И та сукун дина ду шуна. ФуӀилат, фуӀилат гуш дуй шуна? Иштта сукун дина ду и та. Иза иштта сукун дина ду. ТӀаккха ва тау сакинату сукун дина та Ӏаламату таънис, иза зударий класс хилар билгало ю. ХӀинца хӀокху меттехь долуш долу сукун дина та, иза зударий класс хилар билгало ю, и фиӀл оцу чохь болу болх хилла. Иза женский род хилар билгало ю. Ва хьуррикат, цунна хьаракат елла, оцу тана огласовка елла, хьаракат елла, бил фатхьати, фатхьайца. Фатхьа тӀетоьхна боху цунна. То есть, ас иштта сукун дина дара, цунна тӀе фатхьа йина боху цо, огласовка фатхьа йина. Лилтикъои ссакинайн, ши сукун хуьлу дела. Нагахь санна, хьовсал, хӀокху метте. Вай фуӀилата ду-кх. Масала, фуӀилат. Хьовсал, фуӀилат, аслангахь иштта ду и шиъ. Гуш дуй шуна? Ткъа фуӀилат хилчу хенахь, хӀокхунна тӀехь сукун ю, оцунна тӀехь сукун ю. ТӀаккха ши сукун хила йиш яц. Ши сукун хила йиш ца хилча, оцу шиннах вай та дӀадоккхий, зударий класс хилар галдолу цуьнан. Женский род хилар признак яц. А вай алиф дӀадоккхий, двойственный хилар билгало яц цуьнан. ТӀаккха хӀун деш ду? И та магорхьама цуьнан фатхьа йиш ю. Гуш дуй шуна? Амма аслангахь хӀун ю цуьнан? То есть аслангахь сукун ю. Юй? И ду цо дуьйцуш дерг. Цуьнан хьаракат елла фатхьа, и фатхьа хьаракат хӀунда елла? Ши сукун ца хилийта. Тан тӀехь, алиф тӀехь ши сукун йолу дела, цундела цунна фатхьа елла. Кхийтирий шу? ТӀаккха кхидӀа чекхъелирий хӀара яроб? Вал алифу лиснайни, двойственный алиф, дамирун муттасилун, хоттаелла дамир ю, мабниюн Ӏала ссукун, сукун тӀехь мабни ю, фи махьалли рафӀин наибул фаӀил ву. Махьаллехь рафӀ дина ю иза, наибул фаӀил ву. ХӀинца эцу хоттаелла долуш долу алиф дуй, эццехь, иза наибул фаӀил ву шуна. Наибул фаӀил и мила ву? ФаӀилийн метта хоьттинарг ву иза. Шена тӀе болх боьжжарг ву-кх иза. Болх тӀебоьжжарг бохург хӀун ду? Аслангахь мафӀул бихӀи ду иза, амма фаӀилийн метта хоттар бахьана долуш цунах наибул фаӀил аьлла. Ну, цунах лаьцна мелла а дуьйцур ду вай, тӀаккха жима болх дӀабуьйцуш бу. КхидӀа, фуӀилу. ФуӀилу аьлчи, фиӀлун мадин, мади фиӀл ю, мабниюн лил мажхӀул, мажхӀуле йогӀана ю, мабниюн Ӏала дамми, даммай тӀехь мабни ю. ХӀара мабниюн лил мажхӀул бохург просто мажхӀулехь ю боху маьӀна ду. А мабниюн Ӏала дамм аьлчи, иза неизменяемый. ХӀара даммай тӀехь хийцалуш яц иза. И дамма дӀа ца йолу боху маьӀна ду. Литтисалихи би вавил жамаӀа, вов жамаӀат хоттаделла дела. ХӀара мабниюн Ӏала дамми хӀунда лоруш ю вай? И вов жамаӀат хоттаделла дела. Вов жамаӀат. وواو الجماعة, а жамаӀат вов эцхь долу. Дукхаллин терехь долу вов, ضمير متصل, хоттаелла дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, في محل رفع نائب الفاعل. Махьаллехь рафӀ ду цунна, наибул фаӀил ду и вов. والألف, алиф للتفريق ду. Алиф тафрикъ. Цо хьакъасто и вов жамаӀат хилар. И алиф далахьа, хаа ду шуна и вов жамаӀат хилар. То есть вов жамаӀат дуй хьакъасто-кх цо алиф хиларца. А фуӀилна ду. ФуӀилна хилчи, фуӀил. فعل ماض, мади фиӀл ю, مبني للمجهول, мажхӀуле йогӀана ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, لاتصاله بنون النسوة, и нисват нун хоттаделла дела. Зударий класс, женский род нун хоттаделла дела, сукун тӀехь мабни ю. ХӀинца хӀара фуӀилна аьлла, хӀара сукун тӀехь мабни хӀунда ю боху цо? И нун нисват хоттаделла дела. ونون النسوة, а нисват, и зударий класс нун, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни йолуш. في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, نائب فاعل, иза наибул фаӀил ду. И нун нисват. Цул тӀаьхьа фуӀилта, фуӀилти, фуӀилту. ФуӀил аьлча فعل ماض, мади фиӀл ю, مبني للمجهول, فعل ماض للمجهول. Иштта аьлла дита цо. Мади фиӀл ю иза, мажхӀуле йогӀана ю. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, фуӀил аьлла, сукун тӀехь мабни ю. لاتصاله بتاء المتحركة, та мутахьаррик хоттаделла дела. ХӀара хьаракат елла та дуй, фуӀилта аьлчи, ти аьлчи, ту аьлчи, и хьаракат елла та хоттаделла дела, сукун тӀехь мабни ю. والتاء المتحركة, хьаракат елла та, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ю, я مبني على الكسر, مبني على الضم хуьлу иза, фуӀилти, фуӀилту аьлча. في محل رفع نائب فاعل ву. И та ду шун наибул фаӀил. Цул тӀаьхьа фуӀилтума. ФуӀилтума хилчи фуӀил. فعل ماض, мади фиӀл ю, للمجهول, мажхӀуле йогӀана а ю. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, لاتصاله بتاء المتحركة, та мутахьаррик хоттаделла дела. والتاء المتحركة, а хьаракат елла та, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, نائب فاعل, наибул фаӀил ду. والميم, мим, حرف عماد, а эцхь долуш долу мим Ӏимад хьарф ду. ГӀортол ю иза. И хьенан ю аьлчи, и алиф дац, алиф сацош деана ду боху иза. Цунна, тӀаккха والألف, алиф, علامة التثنية, иза тасният хилар билгало ю. КхидӀа. فعلتم. فعلتم аьлчи, хӀа? То есть فعلتم аьлча. فعلتن. ФуӀил аьлча فعل ماض ю иза, للمجهول, мажхӀуле йогӀана ю, مبني على السكون لاتصاله بتاء المتحركة. والتاء المتحركة ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع نائب الفاعل. Кхин керла хӀума дац. والميم الساكنة, сукун дина мим, علامة جمع المذكر. والنون المشددة علامة جمع المؤنث. فعلن. فعل فعل ماض للمجهول مبني على السكون لاتصاله بنا، ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع نائب فاعل. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.